Il y a des lacs que le vent n'effleure jamais, des eaux si sombres qu'elles ne reflètent ni le ciel ni la lune, comme si le monde avait oublié leur existence. Là-bas, dans la vallée de Banga, se trouvait l'un de ces lacs, un miroir sans reflet, un gouffre tranquille où le silence semblait prier. Les anciens disaient qu'un jour, un esprit s'y était noyé volontairement, et depuis, l'eau gardait son souffle. Les enfants n'y jetaient jamais de pierres. Les pêcheurs détournèrent la rame. Même les oiseaux évitaient de voler au-dessus. Seuls les rêves osaient s'y aventurer. Parmi les jeunes du village, il y en avait un nommé Kalen. Fils d'un pêcheur modeste et d'une tisserande, il vivait près du rivage, là où les roseaux ondulent comme des serpents d'émeraude. Kalen avait l'âme douce, un cœur trop grand pour sa poitrine et un regard qui cherchait toujours plus loin que l'horizon. Il aimait écouter les histoires de sa grand-mère sur les esprits de l'eau, sur les femmes poissons et les rois engloutis. Mais plus que tout, il aimait la solitude des rives, là où le monde devient un murmure. Une nuit, alors que la brume montait du lac comme un voile vivant, Kalen s'endormit sur sa pirogue, bercé par le clapotement discret de l'eau. Il rêva d'un chant, une voix féminine, douce, lointaine, qui murmurait son nom. Il se réveilla en sursaut, le cœur battant, persuadé que quelqu'un l'appelait. Mais il n'y avait personne, seulement la lune, pâle et immobile, suspendue au-dessus du lac. Alors il rentra, mais la voix resta en lui, comme un écho gravé dans la poitrine. Les jours suivants, le même rêve revint. Toujours cette voix, cette chanson sans mots, cet appel enveloppé dans la brume. Puis, une nuit, il vit un visage. Sous la surface de l'eau, deux yeux ambrés le fixaient, brillants comme du miel à la lumière d'une flamme. Une femme apparut dans ses songes, vêtue d'un tissu d'eau, ses cheveux flottant autour d'elle comme des algues d'or. Elle lui dit « Je t'attendais ». Il voulut répondre, mais sa bouche ne produisit qu'un souffle. Le lendemain, il se rappela chaque détail, son regard, sa voix, et cette étrange sensation de chaleur dans la poitrine. Les anciens remarquèrent son air absent. On disait qu'il parlait seul, qu'il allait au bord du lac même la nuit, et que parfois il murmurait dans l'eau. Sa mère, inquiète, pria les ancêtres. Son père secouait la tête. Le garçon regarde trop les étoiles. Il finira par se noyer dans ses rêves, mais Kalen ne pouvait plus s'en détacher. Chaque nuit, la femme revenait, plus proche, plus réelle. Elle lui racontait des choses que nul humain ne pouvait savoir. La danse des poissons sous la lune, le langage des courants, les secrets des profondeurs. Elle lui dit un soir, « Je suis Aduna. Mon royaume est sous la surface. Mais ton cœur m'a appelé, et Kalen, dans son sommeil, répondit, « Je ne crains pas ton monde. Si tu es un rêve, alors laisse-moi dormir pour toujours. » Les semaines passèrent. Kalen maigrissait, ses yeux brillaient d'une lumière fiévreuse. Sa grand-mère le vit un matin et murmura, « Le lac a choisi. » Mais personne ne comprit ces mots. Un soir, au crépuscule, Kalen alla seul au bord du lac. Le ciel saignait d'un rouge profond et l'eau semblait respirer. Il s'agenouilla et chuchota, « Aduna, si tu es réel, montre-toi. » Alors le lac s'ouvrit, pas brusquement, mais doucement, comme une bouche qui soupire. Une main sortit de l'eau, pâle, ornée de coquillages et de bracelets d'argent. Elle le toucha au front, et Kalen sentit un froid si intense qu'il en oublia sa peur. La main se retira, laissant sur sa peau une marque, fine et bleutée, en forme de spirale. Cette nuit-là, il rêva à nouveau. Mais cette fois, ce n'était plus un rêve. Il se tenait au fond d'un palais liquide, entouré de colonnes de corail et de poissons luminescents. Aduna était là, assise sur un trône de nacre, plus belle que la lune, plus froide que le vent. Elle tendit la main, « Promets-moi ton cœur, et je te rejoindrai. J'attends ce serment depuis 100 saisons qu'Haleine, ébloui, jura. Je te donne mon cœur, mon nom et ma vie. »
L'eau vibra, et la voix d'Aduna devint un murmure de tempête. « Alors je viendrai. » Quand il se réveilla, il avait la marque sur la poitrine, la même spirale bleue. Et le lac, au lever du soleil, semblait plus clair, presque accueillant. Mais ceux qui le virent ce matin-là jurèrent avoir entendu, sous la surface, un rire de femme. Le lendemain, Kalen retourna au lac. Il s'assit sur la berge, les pieds dans l'eau, attendant sans savoir ce qui l'attendait. Les roseaux frémissaient, la brume s'épaississait, et le monde entier semblait suspendu. L'air lui-même portait un parfum d'algues et de pluie. Il ferma les yeux, et la voix revint. Douce d'abord, comme une chanson d'enfance, puis claire, vibrante, presque humaine. Kalen. Il ouvrit les yeux, et la vit, debout sur l'eau, ses pieds ne laissant aucune trace. Ses yeux d'ambre luisaient, et sa peau semblait tissée de lumière liquide. Elle le regarda avec tendresse et tristesse mêlée. « Tu m'as appelé » dit-elle. « Alors me voici. » Kalen tomba à genoux, submergé d'un mélange d'effroi et de bonheur. « Tu es réel » murmura-t-il. Elle sourit, un sourire qui fit trembler l'eau autour d'eux. « Autant que ton cœur le permet. » Chaque soir, Kalen revint. Les gens du village le voyaient parler seul au bord de l'eau, rire parfois, pleurer d'autres fois. Certains dirent qu'il était fou, d'autres qu'il était béni. Mais nul n'osait s'approcher du lac après le coucher du soleil. Sa grand-mère seule veillait de loin, priant les ancêtres pour que le garçon revienne à la raison. Pourtant, au fil des jours, Aduna semblait plus proche, plus présente. Parfois, elle sortait de l'eau pour marcher à ses côtés, laissant derrière elle des traces de rosée et des coquillages étranges. Sa voix apaisait les vents, et même les animaux du rivage s'inclinaient quand elle passait. Une nuit, alors que la lune était haute, Kalen lui demanda « Pourquoi moi ?» Elle s'approcha, posa une main sur sa poitrine, là où la spirale bleue brillait faiblement. « Parce que tu m'as entendu, » répondit-elle. « Toi seul as écouté le silence du lac. Les autres ont peur, mais toi tu es venu. » Kalen baissa les yeux. « Et si je te disais que je veux être avec toi, pas seulement en rêve, mais ici, sur terre ?» Aduna sourit tristement. « Les esprits ne vivent pas là où les hommes respirent. Mais si tu veux que je vienne, je viendrai. Sache seulement qu'aucune promesse faite à l'eau ne se défait. » Le lendemain, Kalen annonça qu'il allait se marier. Le village entier se rassembla, incrédule. On lui demanda « Avec qui ?» Il répondit simplement « Avec celle que j'aime. » Les rires fusèrent, puis le silence tomba quand il ajouta « Elle vient du lac. » Sa mère s'effondra. Son père lui ordonna de cesser ses folies. Les anciens le convoquèrent, leur visage grave. « Kalen, l'eau donne, mais elle reprend. Ce que tu appelles amour, nous l'appelons pacte. Reviens à la raison avant que les esprits ne réclament ton âme. » Mais le jeune homme secoua la tête. « Je n'ai pas peur. L'amour est plus fort que vos tabous. » Cette nuit-là, le lac était calme, trop calme. Kalen alluma des bougies sur la rive et parla à la surface noire. « Aduna, viens. Devant la lune, je te prends pour épouse. » L'eau frémit, des cercles se formèrent, et du centre émergea la silhouette d'Aduna, vêtue d'un pagne argenté, les cheveux parsemés de perles humides. Autour d'elle, le brouillard tournait comme un voile vivant. « Tu m'as promis ton cœur, » dit-elle, « et ce soir, je viens le chercher. » Elle s'avança vers lui. L'eau ne mouillait pas ses pas. Leurs mains se frôlèrent. Un froid mordant traversa le corps de Kalen, mais il ne retira pas sa main. « Je suis à toi. » Aduna sourit, et le vent tomba. Le lac devint un miroir parfait. Au matin, les villageois trouvèrent Kalen endormi sur la berge, le corps sec, la peau glacée mais vivant. À côté de lui, une empreinte de femme dessinée dans la boue et une couronne de coquillages. Il se réveilla en murmurant « Elle viendra pour moi à la pleine lune ». Depuis ce jour, il parlait du mariage comme d'une certitude. Les anciens essayèrent de l'arrêter, les prêtres brûlèrent de l'encens, les griots récitèrent des prières.
rien n'y fit. Le destin de Calène s'était déjà ancré dans les profondeurs. À mesure que la lune croissait, des signes étranges apparurent. Les poissons du fleuve disparaissaient. Le ciel devenait laiteux à la tombée du soir. Des chants lointains s'élevaient de la brume, pareils à des lamentations. Les enfants pleuraient sans raison. Les femmes racontaient avoir vu des silhouettes danser sur l'eau. Et chaque nuit, Calène se tenait là, les yeux perdus dans le miroir du lac, attendant. Quand la pleine lune monta enfin, le village tout entier retint son souffle. Calène marcha seul jusqu'à la rive. Il portait une tunique blanche et un collier de perles. Le lac brillait d'une lumière bleue surnaturelle. La brume s'écarta et Aduna apparut, plus belle, plus terrifiante que jamais. « Mon époux !» dit-elle. Sa voix vibrait comme un tambour lointain. « Devant les eaux et les cieux, nous sommes unis. » Calène tendit la main. Leurs doigts se lièrent. Le vent hurla, les torches s'éteignirent. Et le lac s'ouvrit sous leurs pieds. Le monde sembla basculer. Des bulles, des ombres, des chants d'outre-monde. Puis, le silence. Seule la lune resta témoin. Quand l'aube se leva, les villageois retrouvèrent sur la rive la tunique blanche de Calène, trempée mais vide, et un cercle parfait de coquillages blancs disposés autour d'un creux dans la boue, comme si le sol lui-même avait avalé un homme. Sa mère hurla son nom jusqu'à s'en éteindre la voix. Son père resta debout, le regard perdu vers la brume. Les anciens se réunirent et dirent « Le lac a pris son dû ». On ordonna